Lah, manyanyi lu. Nik, oh, tepa. Nik, nyanyi lu yo. Oi, banyanyi ka dahulu, oi. Udah, udah, udah. Lai, lai. Samo juo tu. Iyo. Si Kusi lah. Bang, samo sudah pasti pulang lah. Iyolah, rampek awak di Honda. Kecek lah kami dulu sampai lapang pulang. Kok nangih? Itulah kato yang pasambahan nan sampaikan lah takini. Kudo atak rajo aci, kudo nan balang biru aci, cilerang ambiak kabasahan. Adaik badusun bataratak, adaik bakoto banagari, bako kato di pasambahan. Tumbuah muntiang dulu di buah kiloan taji, asa mulo kato dahulu tigo limbago nan tajadi. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso mambasi, nan katigo sirih dipinang. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tapakai dek muluik manih, tabao dek baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak pulo dipikia di dalam, bukan nan piawai adat banamo sopan santun. Angin nan barfuun, ujan nan barasa, kato nan bapangka, itulah pokok pangka kato. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo nan ampek pulo ampek. Indah carano bukan kapalang nan talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang rapek. Alah sampai pulo ka riba nan Rajo Malano. Insya Allah lai barisi bakalengkapan. Barisi siriahnyo pinang, langkok sadah jo gambia, sarato rokok timbakonyo. Ilia sawah di alai, di mudiak sawah taruko, banyak bana siriah di balai, sado iko dalam carano. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok dalam padi. Makanlah siriah, gatoklah pinang, isok rokok nan manjadi. Di lahia siriah jo pinang, di batin adat jo pusako, manganduang niaik mukasuik. Itulah kato jo pasambahan ka pulangkan ka bakeh Rajo Malano. Pulanglah. Baliau Angku Intan Sati. Sairiang balam jo barabah, balam mandi barabah inggok, saingkui tingga di sumaian. Sairiang salam dengan sambah, salam timbul sambah kumbali, kumbali sambah jo bakeh Angku Intan Sati. Jikok sapanjang buah pintaran Angku Intan Sati, nan diri nan tabantang, talancang di muko rapek, nan tatapu di tangah-tangah, didanga kaum karapatan, nan sampai ka pasantian. Jikok didanga bunyi baritonyo, jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah elok rupo. Lah bunta bak sawah nan sapiriang, lah boneh bak padi nan satangkai. Pihak di badan diri ambo, indak bak raso ka diulang, panulang ameh di palangki, sameh tingga di tunjangan. Indak bak raso ka diulang, diulang juo lah kato nan tadi, nak jaleh kato Angku Intan Sati nan kamudian. Itulah kato Angku Intan Sati nan kamudian. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo nan ampek, pulo ampek. Indah carano bukan kapalang, talatak tangah-tangah, lingkuang urang rapek, alah sampai di hadapan ambo. Insya Allah lai barisi bakalengkapan. Barisi siriah jo pinang, langkok sadah jo gambia, sarato rokok timbakonyo. Di ilia sawah di alai, di mudiak sawah taruko, banyak bana siriah di balai, sado iko dalam carano. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok dalam padi. Caliak siriah, gatoklah pinang, isok rokok ka manjadi. Di lahianyo siriah jo pinang, dalam adat jo pusako, manganduang niaik jo mukasuik. Siriah sahalai mintak dicaliak, rokok sabatang mintak diisok. Kapecuan Angku Intan Sati. Baliau Angku Intan Sati. Jikok sapanjang buah panitahan Angku Intan Sati nan ka tangah, itulah kato nan sabananyo. Malicak alah di ateh abu, bakato alah nan bana. Baa tu hanyo di nan kini, malai basuo dek urang tuo kito, pakaian dek kito ketek budo matah. Sampan sikoci di muaro, pandayuang urang ambiak ka kamuko. Lamak siriah lega carano, lamak kato di bakeh. Ambo palegakan carano Angku Intan Sati. Di ambo nan marusuah nan mangamang, kato surang tu indak ka dipulati, kato basamo tu indak ka dipaiyokan. Kini di ambo Rajo Malano, kato surang lai ka dipulati, kato basamo lai dipaiyokan, lah di dalam adat jo pusako nan Angku Rajo Malano. ambo Angku Intan Sati. Itulah nan ka jadi jawab pribadi yang kini. Nasi dari saleh alun dicabiak, umpamo lah dimakan. Rokok sabatang alun diisok, umpamo lah dirokok. Tadi iyo tasabuik dek ambo di lahia siriah jo pinang, di batin adat jo pusako, manganduang niaik mukasuik. Waktunyo nan kini niaik mukasuiknyo sajo mintak ditangahkan, kan itu bana, bagaimana? Itu bagaimana? Panjang kawan ka tangah, itulah kato sabananyo. Waktunyo nan kini, nan ka jadi niaik mukasuik di kami, di ateh namo nan salarak Sumawang Tibo, nan ka satampuah pulang sabondong ati kini. Awal dahulu kato bana, asa dahulu tampek tumbuah, tumbuah sarupo nan bak nangko. Tumbuah di adat kito pakai, tumbuah di sarak kito tompang, alua jo patuik lah sakabek, dan di sarak lah sajinjingan. Dan limbago iko kini di lahia samo kito sambah, di batin samo kito puji, dan hakikat samo kito banakan. Mangko manyambah pulolah ambo ka urang nan baiak, indak mambuek malintasi bapabilangan niniak jo mamak. Malah izin dari kato jo mufakat, mako dari ambonyo lah taragiah sambah nan tatuju, bakeh ko jo mano. Iyolah. Basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado, tumbuah sarupo nan bak nangko, angin nan barpuruang, ujan nan barasa, kato nan bapangka. Itulah pokok pangka kato. Mulonyo muluik ka kito bukak, samo kito ucap malah Allah, samo kito ikuik malah Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warih nan indak buliah ilang, ka dipakaikan juo salamonyo. Sajaknyo sumua ka digali, mulonyo rantiang ka disakak. Pangulu mandirikan dalam nagari, jalan nan duo kito tampuah, kato nan tigo kito pakai. Partamo jalan karano Allah, nan kaduo jalan karano dunia. Jikok jalan karano Allah kito katokan, iman, Islam, tauhid, hakikat, makrifat, manganduang aib dengan janaib, manganduang dalil dengan hadis. Sapakat alim ulama Arab dengan alim ulama kito di siko, mako sah kito amalkan. Jikok jalan karano dunia ka kito katokan, sorak-sorai sabuang sarunai, rabab kecapi dari bajudi, samaso jaman jahiliah. Jikok kato nan tigo ka kito pakatokan, nan partamo kato adat, nan kaduo kato sarak, nan katigo kato undang. Jikok nyo kato adat ka kito pakatokan, manyanjang naiak batang, babarih babilabeh, basasok urang bapandang bapakuburan. Lagi takambang nak babincang, cupak tatagak nak baisi, bak suri tauladan kaji tulah cupak. Jikok kato sarak ka kito katokan, berbuat berpasal, berayat dan berhadis. Jikok kato undang ka kito katokan, gotong royong samo kito turuik, parentah nan samo kito muliakan. Ado nan satu, duo, tigo, ampek wajah. Jikok nan sawajah nan bak nangko, ketek kajo gadang pakarajaan, sialah nan punyo pakarajaan nangko? Iyolah niniak mamak urang ampek jinih dalam nagari. Sungguahpun niniak mamak urang ampek jinih dalam nagari, silang dibari basipangka, karajo dibari basipokok. Sialah pokok pangkanyo, iyolah mamak korong Caniago jo mamak korong Malayu. Iyolah guno kito biasokan adaik iduik dalam nagari dari